kita bisa melihat masa lalu dengan teleskop. Penjelasan: ketika kita melihat bintang di langit, kita sebenarnya melihat cahaya dari masa lalu. Kenapa? Karena cahaya butuh waktu untuk melakukan perjalanan. Misalnya, cahaya dari matahari butuh 8 menit untuk sampai ke bumi. Artinya, kita selalu melihat matahari seperti 8 menit yang lalu, bukan kondisi saat ini. Jika kita melihat galaksi yang berjarak 1 juta tahun cahaya, itu berarti cahaya yang kita berasal dari 1 juta tahun yang lalu. Jadi semakin jauh kita melihat keluar angkasa, semakin jauh kita melihat ke masa lalu. Inilah mengapa teleskop membantu ilmuwan memahami bagaimana alam semesta terbentuk dan berevolusi. Menarik? Subscribe.